Olympic Day Run 2022 kintu 25th June Indira Gandhi Stadium te thakibole ase. Etu opor participation aru well wishers khan para positive response dia opor Nagaland Olympic Association para mon khushi hua Wednesday din press release ekta te janaise. Etu race event te hissa lobo mon manu khan 25th June suba 8 baji para lui kena rati 9:30 para lui kena 9:30 AM tak thakibo koi kena number pabo aru race to categories hisab te 10 AM para shuru kuribo. Press release te participants khan sob ke 25th June te Indira Gandhi Stadium 8 AM para ahi kena thakibole request kurishe. Registration process tu itya tak chalu hui ase aru registration nimite last date tu 23rd June ase. Olympic Day Run 2022 kintu 25th June Indira Gandhi Stadium te thakibole ase. Etu opor participation aru well wishers khan para positive response dia opor Nagaland Olympic Association para mon khushi hua Wednesday din press release ekta te janaise. Etu race event te hissa lobo mon manu khan 25th June suba 8 baji para lui kena rati 9:30 para lui kena 9:30 AM tak thakibo koi kena number pabo aru race to categories hisab te 10 AM para shuru kuribo. Press release te participants khan sob ke 25th June te Indira Gandhi Stadium 8 AM para ahi kena thakibole request kurishe. Registration process tu itya tak chalu hui ase aru registration nimite last date tu 23rd June ase. Olympic Day Run 2022 kintu 25th June Indira Gandhi Stadium te thakibole ase. Etu opor participation aru well wishers khan para positive response dia opor Nagaland Olympic Association para mon khushi hua Wednesday din press release ekta te janaise. Etu race event te hissa lobo mon manu khan 25th June suba 8 baji para lui kena rati 9:30 para lui kena 9:30 AM tak thakibo koi kena number pabo aru race to categories hisab te 10 AM para shuru kuribo. Press release te participants khan sob ke 25th June te Indira Gandhi Stadium 8 AM para ahi kena thakibole request kurishe. Registration process tu itya tak chalu hui ase aru registration nimite last date tu 23rd June ase. Piles Care Center, address Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact number 9863758600, 6909717178.